cholinai. Cholinai, cholinai. Chini choba cholinai. Marinai, marinai. Yakho choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakho choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Yakho choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakho choba cholinai. Cholinai, cholinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice. Marinai. Marinai, marinai. Yakho choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. We want justice. Justice, justice. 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 Tiprasani horjlai. Tipra hao chwngsanai. Tiprasani horjlai. Tipra hao chwngsanai. Tiprasani horjlai. Tipra hao chwngsanai. Chwng chini bukhukjwk thangnai 19 tarik November 2021, Udaipur PS hwnkhe Kila Post Office, Manikya Kami, Yakuma, a jagao je chini bukhukjwk je program ni thangwi bwsai bai kwnwi phirok tongmani, bwsaino borok kwnwino gari bai thutaiwi bihikno kai gari o dai twlang thani wansa pas jona borok bono twlangwi bolong kuthugo twlangwi rape khaiwi, rape khaisinwi khaiwi je oitachar khaiwi bui togwi je sasti riwi thwikha hin kwlangma yagulo bo bini oinai pwrai khe bini sakno banchi rwna bagwi makhogwi oro kisa kutulwi kharwi bono phungai bui mani hospital phaima bai je o pas jonano rape khainai rokno chwng dakti dakti chwng Tripura sorkarno abono naio tei India government no abono naio je kwrak khai sasti dakti dakti rijakna wngthun tei kwrak majra rijakna wngthun chwng Tripura sorkar tei Bharat government no omo haino sasti naio. Amchai Manik Bisi. Bisini mung khe ani bumung Mohendra Debbarma, ang YTF ni General Secretary. Je pas jona rape khainai, obono dakti dakti romwi kwrak khai tei sasti kwrak khai majra riya hwnkhe ba phasi wada riya hwnkhe chwng bwskangni salo teibo andolon kotor khai khainai, waisa baino kotor khai chwng chini soktino chwng phunugwi rinai. Amo hai khe phunuk rimaya hwnkhe Tripura hao hojlai chwng sari rinai chwng. Sudu chwng agi bo haino nugwi phaio je chini elaka rok wngthun ba buini elaka rok wngthun kwbangma jagao ajkalo besirbak bwrwi bwsarok rape khaijago, bibhinno jaga nugwi tongo. Sudu Tripura simiya, oino Bharat hakotor bo nugo. Haiphano Tripura rogo besirbak omo hai case choliwi tongo. Amoni chwng khorang rokbo tisai twi phaio. Omo jotoni bagwi wngno wngthun, chwng naio je amo hai samung tangnai rokno ba agi je khainai rokno dakti dakti romwi kwrak majra rinani bagwi chwng o andolonno nongkhoro. Nini sinimung khe? Ni YTF ni General Secretary.